Всем привет! Вы на канале Ромэн. Извините, что я в халате, потому что очень жарко, чтобы в толстовке сидеть. Поэтому вот так я буду выглядеть в следующей стриме и в игре. Так, в прошлой серии мы с вами познакомились с подземкой. Вот этот чувачок нам давал кучу заданий, и я так понимаю, еще очень-очень всего много надо сделать. Ребят, если вы хотите, чтобы мои стримы побольше проходили, я вообще больше уделял время ютубу, нужно мне немножко помочь с финансами. Если сможете, буду всем признателен и благодарен. Вон там есть, короче, кнопки всякие. Вот. Чисто от вашего... От вас все зависит. Ну и от меня тоже. Так, тень стали. Так, это баг. Это... Список... Ага. Ну, давайте список убитых пройдем. Ага. Надо нажать на F5. Ребят, напомните мне, что постоянно нужно нажимать на F5. Давай, что случилось? Все нормально? Так, я тут немножко попросил всех мне помогать финансово. Вот, но, ребят, правда, сколько сможете. Если не можете, то и не особо надо. Вот. А если сможете, будет очень приятно, и это мотивирует меня дальше заниматься стримами, ютубом и все в этом духе. Пока что сильно они мне просто доход не приносят. Вот. А как сможет приносить мне какой-то доход, то я прям буду очень счастлив от этого. Так. Кинг, спасибо за подарки, я, если что, видел. Так, там где-то мне послание. Ага. Вот здесь я могу тэпнуть сюда? Так. Я не могу, пока надо выйти из здания. Тренировочный боевых гонщик. Вот это да. Ужас какой. Ужас. А походу погода-то неплохая. Давайте переместимся сразу. Если у вас отображает слишком много целей занять. Ага, ну это я и так знаю. Прогружается прям. Так, это что? А, это со мной будет. Это сейчас со мной ходит. Так. Мне нужно вот в ту сторону. Так, сейчас нажмем F5, чтобы, не дай бог, не грузиться. Там какая-нибудь бомба, еще что-нибудь. Так, ну подземка мне помогает, смотрите, как. Она мне помогает тем, что дает мне возможность найти институт. Я так понимаю, институт — это самый главный мой противник, которого мне нужно которого мне нужно найти. Так, хорошо. Так, вот здесь у нас. Так, задание. Выясни, что произошло на станции Августа. Так, станция Августа. Где она находится? Так, станция Августа. Так. Где-то здесь? Ага. Угу. Ну, на самом деле, бежать одинаково далеко. Думаю, здесь пробежимся. Есть одна большая проблема. У меня все равно какая-то ерунда на экране. Так. Я так понимаю, не смогу перелезть, да? Нет, тут проволока. Давайте вот так. Придется в город забежать. Что есть?
рейдеры. По мне палят уже. F5. Надо не забывать нажимать F5. Это вообще очень важно. F5 это просто для меня теперь это самая главная кнопка. И я люблю теперь только кнопку F5. Так, я не понял, куда я иду, почему? Где я нахожусь? А, вот, я здесь нахожусь. Я в нее не попадаю просто. А, ну вот она неплохо с ними справляется, даже без меня. Тут что-то тоже надо. А вот и дикие гули. Так. Может промазать. Блин, мне бы какой-нибудь... Хотя, в принципе, тоже... Так, что там на гуле есть? Крышки. Так, F5 сразу. Опа, что-то рвануло. Так, крышки. Арбуз. Крышки, арбуз. Спортивный костюм. Хорошо. Ой, как она рванула. Нам, я так понимаю, надо куда-то наверх, да? Давайте посмотрим. А вот она, подождите-ка. Нам сюда куда-то. Что такое? А можешь соку немножко принести? А разбавь мне его водичкой. Так. Я думаю, можно стелсом на самом... О, это похоже на институт на самом деле. Что-то пахивает здесь институтом. Прям дико пахнет институтом, ребят. Все выглядит как институт. Ну, как говорится, чем больше я буду... Ага. Легкий пароль. Надо будет потом вкачать эти терминалы всякие. Взлом терминалов. 0 сходств. Да, это он. Спасибо, солнце. Отлично, нахрен. Нахрен открывали, как говорится. Подождите-ка. Уши.
Get some, motherfucker! Think you can hide? Damn. Lost him. Я вот что-то не заметил даже. Черт. Иди-ка. Сюда патронов на самом деле. Пистолет он прям вообще бомбический. I must have a concussion. I'm fucking seeing things. Ни хрена нет. Кучу рейдеров поубивал, а ни хрена нет. Блин, в синте тоже ничего нет. А, дайте патронов. Нормально, нормально. Тихо.
Так, ну я проблему уже понимаю, что тут произошло. I'll find you. Only a fuck. Come on out. I'll make you nice and quick. No way I could pick this. I can carry something if you need me to. Hey, something's out. Hey! Собака, она бы справилась. Я немножко не попал в собаку, ну да ладно. Что тут лута прям вообще пустовато. Если они меня вообще не видят. Don't think I can pick this. Если они меня вообще не видят. Некоторые меня... Некоторые меня сразу замечают, а некоторые впритык не видят. Просто патронов на самом деле. Think you can win this, huh? Конечно, я побежу, ты шо? А чё, мне бы отсюда выход найти? Disappearing act. Huh? А это она орёт. Блин, один патрон остался. Only a fucking coward. А, мне вниз надо. Там When где-то... you turn up, you're dead. Там где-то выход есть.
him now. Здесь. What the fuck was that? Payback time, boogeyman. Что-то матерится. Фига я тут их разношу просто. Мне просто ничего сделать не могут. О! О! Наконец-то. Ой, наконец-то. Блин, у Тецкого побольше на самом-то деле. Блин, в смысле? Куда-то еще ниже надо спуститься. Да здесь больше некуда. А. Думаешь, сюда нам? F5. От шизанах. Бежим, бежим. Больно не бей. Капец, он меня поймал и убил сразу. Чё за коготь смерти? Откуда? Где там коготь смерти? Wouldn't want to be in your shoes. А, я забыл, что я забыл. Стоять. Помощь. Так, важно. Сожрать. Блять. Зараза. On the waist, otherwise. Капец. Коготь смерти. Чё, тут коготь смерти держали? Чисто дома. Нормальный. Просто коготь смерти тусовался у них. Так, сейчас сек. Меня тут просто загасило бы радиация. Капец. Они там держали, походу,
Дома. Капец, просто коготь смерти. Жесть какая-то просто. Коготь смерти, отлично. Рейдеры на привязи держали. Опять я здесь, стой. Сейчас. Блин, вот эти загрузки, конечно. Ой, мы загрузились. Так, мне теперь надо в подземку. Так, сейчас я гляну, как я выгляжу, как раньше. Все, отлично, сейчас я... Карта, и мне в подземку. Сейчас надо F5 еще нажать, чтобы не про это проиграть. Ой, хорошо, загрузилось быстро. F5. Сейчас сколько у меня? 216. Сейчас, тогда подожди. Ах, хрень. Ой, что у меня много винтовок. У меня реально много оружия. Надо будет это девчонка. Augusta safe house was destroyed by the institute. It's as I feared. 3 safe houses gone. Hard to imagine. I have nothing further for you at the moment. I'm sure someone else could use your help. No shortage of fires to be put out. Ну все, подземку мы в принципе затащили. Use the back entrance. Too much traffic to the church and we'll burn this hideout. Давайте посмотрим, какие задания. Так. Давайте тень стали пройдем. The importance of Bunker Hill and our asset there is not widely known. Please keep it that way. Desdemona. God damn it! Losing Augusta is a real blow. Not your fault, I know. Glad you signed on. Means I might get to take the occasional night off. 1 more hour till my shift ends. Desdemona. Good work on Augusta. I'd rather know the hard truth than live in ignorance. Че, нет заданий, что ли, у вас? Ладно, идите в жопу. Так.
Тогда нам надо настроиться на чистоту. Можно, в принципе, пофармить Братство Стали. Это очень крутая штука. Сейчас. Радио настроится на армейскую. Repeating. This is Paladin Dance on frequency 9-5. All Brotherhood of Steel units are to return to the Cambridge police station immediately for reassignment. Repeating. This is Paladin Dance on frequency 9-5. Так, я понимаю, что мне с Паладином Дэнсом надо связаться. Сейчас свяжемся с Паладином Дэнсом и там, короче, задание будем делать. Блин, там вот патронов бы мне на эту штуку. Либо глушитель захерачить. All Brotherhood of Steel units are to return to the Cambridge police station immediately for reassignment. Мне надо в полицейский участок. Там же вроде Паладин Дэнс есть. These О! were here. Wait, are those Brotherhood markings? Must have spent a whole case of ammo holding this site. Suppose that means we missed all the fun. No one's gonna move on this place. Paladin now that Dance is waiting for you inside, group. Слушай, новобранец. Я уже герой подземки, и там... Cavalry's arrived, Сейчас я радио отключу. and it looks like they sent in the big guns. That ship. I've never seen anything like it. Amazing, isn't it? We call our ship the Prydwen. She's loaded with enough troops and supplies Вести to mount a major крупнонаступательную offensive. операцию. If she's here, Elder Maxon's here. And that means we're going to war. Gonna be a quick war with that thing on our side. You two can't be that naive. That thing, it's just gonna escalate everything. You can't honestly believe it will stem the bloodshed. That's the plan. If history's proven anything, it's that an overwhelming show of force has a chance of halting a conflict before it begins. That being said, you're about to get to know the Prydwen up close and personal. I've received orders that we're both to report to her immediately. Follow me up to the roof of the police station. We're going for a little ride. О, мы кататься пойдем. Четко. Фига он в броне ходит ядерный. There's no time to waste when there's work to be done. Фига у него ядерный этот есть. Ова, кататься, кататься. I can get used to this. That minigun in front of you is loaded and ready to fire. If you spot anything hostile during the flight, I suggest you put it to good use. Фига халява. Ensure you properly identify your targets before you start shooting. We don't want to have any mishaps and fire on the locals. The Commonwealth looks different from up here, doesn't it? It never ceases to amaze me how drastically your perception of the
gonna need that edge when we take on the Institute. They've already proven that they're technologically superior, which means there's no telling what types of weapons they'll have in their arsenal. Hopefully, our air superiority and tactical know-how will make the difference. Now all we have to do is find them. And I'm betting that Elder Maxon will have a plan already in place by the time we arrive. I wish everyone down there believed in our cause, but they've been blinded by rumors and misinformation. They don't realize that the Brotherhood of Steel is the Commonwealth's last hope for survival. Every man, woman, and child below is in mortal danger. If we fail, it's only a matter of time before the enemy overwhelms the population. Cleansing the Commonwealth is our duty, and I will gladly spill my own blood if it ensures our victory. Ну-ка, какой кораблик красивый. We're on final approach to the airport. The Pridwin should be coming into view just ahead. We'll be meeting Lancer Captain Kells on the flight deck. Just stick close to me and answer all of his questions. Ну, хоть постреляю. Опять, наверное. There she is. It's been far too long since I've been aboard. All right, soldier. This is the moment when everything changes. I hope you're ready. Фига я залез. Never thought a reporter could consider themselves a success until someone threatened their life. Me? I'm very successful. Ты со мной добился невероятного успеха, на самом деле. Если бы не я, то тебя тут никогда бы и не было. Permission to come aboard, sir? Permission granted. Welcome back, Paladin. Allow me to be the first to congratulate you on a successful mission. And is this our new recruit? Yes, sir. I feel promoted him to initiate, and I'd like to sponsor his entry into our rankings personally. Yes, we've read your reports. You'll be pleased to know that Elder Maxon's approved your request and placed the recruit in your charge. Thank you, sir. And my current orders? You are to remain on the Pridwin and await further instructions. Very good, sir. Ad Victoriam, Captain. Ad Victoriam, Paladin. So, Значит, you're the one ты есть Paladin рекрут Паладин Dance Дэнса. You don't look much Ты мало like a напоминаешь soldier to солдата. me. Looks can be deceiving. Which is precisely why I personally insist on scrutinizing every recruit who boards this vessel. I've read Paladin Dance's reports. He seems to think you'll make a fine addition to the Brotherhood. You might expect an endorsement like that to grant you a great deal of latitude with us. But let me make one thing clear. The Brotherhood of Steel has traveled to the Commonwealth with a specific goal in mind. As the captain of this vessel, I won't allow anyone to jeopardize our mission, no matter how valuable they think they are. Understood? Absolutely. Good. That's all for now, soldier. Your orders are to proceed to the command deck for the address. After which, Elder Maxon wishes to have a word with you. If you have any questions, ask me now. Otherwise, you're dismissed. I don't have any questions. Then I suggest you head over to the command deck immediately. Dismissed, Initiate. Эх. Ой. Welcome aboard. Elder Maxon is holding his address inside the command. Да, хорошо.
brothers and sisters, the road behind has been long and fraught with difficulty. Each and every one of you has surpassed my expectations by rapidly facilitating our arrival in the Commonwealth. You have accomplished this amazing feat without a hint of purpose or direction. And most impressively, without question. Now that the ship is in position, it is time to reveal our purpose. And beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface. They are experimenting with dangerous technologies that could prove to be the world's undoing for the second time in recent history. The Institute scientists have created a weapon that transcends the destructive nature of the atom bomb. They call their creation the Synth, a robotic abomination of technology that is free-thinking and masquerades as a human being. This notion that a machine could be granted free will is not only offensive, but horribly dangerous. And like the atom, if it isn't harnessed properly, it has the potential of rendering us extinct as a species. I am not prepared to allow the Institute to continue this line of experimentation. Therefore, the Institute and their synths are considered enemies of the Brotherhood of Steel, and should be dealt with swiftly and mercilessly. This campaign will be costly, and many lives will be lost. But in the end, we will be saving humankind from its worst enemy. Itself. Ad Victoriam! Ad Victoriam! Ad Victoriam. How can a machine believe it's alive? It's ridiculous. Так, давай поговорим. You know, the people of the Commonwealth. I can see that. They're playing with fire and we need to save them. Exactly. I just hope we're here in time. I refuse to allow the mistakes of the past to be repeated. Don't worry. I'm convinced. Paladin Dance's reports were quite clear regarding your feelings toward the Brotherhood. And he concludes that you'd be an asset to us. Seeing as he's one of my most respected field officers, you couldn't get a better recommendation. Therefore, from this moment forward, I'm granting you the rank of Knight. And, befitting your title, we're granting you a suit of power armor to protect you on the field of battle. Wear it with pride. I'll do my best to live up to it. I'm certain that you will. In any event, once you're finished becoming familiar with the Pridwin and my staff, report to the flight deck for your new orders. Welcome aboard the Pridwin, soldier. Make us proud. Крыт личное хранилище. We're getting a 3% Z-tilt. Adjusting thrust recommended. Getting a bit of a twitch on prop 3. О, капец, что мы делаем? Не, мне как-то плевать на этих синтов, мне плевать на институт. Ну, на институт мне вдвойне плевать. Ну, синты без разницы, короче, на синтов. На самом... Excuse me, Paladin Dance. There you are. How did it go with Elder Maxon? I was very impressed with him. He seems to know what's best for everyone. Exactly. Without his determination. Эти чуваки хотя бы доведут меня до института. Там я найду своего сына через институт, и все. Not to put too fine a point on it, but if you screw up, we go down together. Good. Now, I know you're eager to hop into a suit of power armor and take the fight to the Institute. But first things first. In order to be an effective part of the team, you need to learn your way around this ship and get to know its crew. Since I've been officially assigned to you as your sponsor, I'd recommend taking me along with you. Sounds good. Let's go. Outstanding.
Пока. Не нравишься мне, бабень. Glad you finally stopped by, soldier. Are you ready for your medical exam? As long as it doesn't involve petroleum jelly and rubber gloves, I'm ready. No, no. This isn't that sort of examination. I'm going to ask you a series of medical-related questions, and I'd like you to answer me to the best of your ability. First question. As a child, were you ever exposed to radiation for an extended period of time? Wouldn't Vault-Tech's screening process have caught this already? Vault-Tech's screening process? Let me check my notes here. You were a Vault dweller? You're probably healthier than anyone else aboard. Anyway, sorry I missed that in your records. Just going down the list of questions. I'm sure you understand. Okay, second question. Have you ever had or come in contact with a person confirmed to be carrying a communicable disease? Never been seriously sick in my life. Good, good. Third question. And please, answer honestly. Have you ever had sexual relations with any species considered non-human? No. Never have. Very well. Last question. Would you have any problems pulling the trigger on an enemy of the Brotherhood, whether they're human, formerly human, or machine? I suppose so. Good enough. Excellent. I think I've got all the information I need. I see no reason to prevent you from beginning your duties immediately. If you ever need medical assistance, you let me know. О, здесь медицина хорошая. Но вообще, на самом деле, я бы ответил вопросы морально. Proctor Quinlan. Ah, good. You're finally here. Just set the books down anywhere. I'll get to them as soon as I can. What, not even a thank you? I hardly need to... Oh my. It appears I've mistaken you for someone else. Since it's obvious that you aren't who I was expecting, would you mind telling me why you're here? Maxon wanted me to meet the crew, so you were next on my list. Ah, yes. You must be the new recruit described in Paladin Dance's report. Under normal circumstances, I'd provide you with a proper orientation of my department. However, I'm woefully behind setting up research patrols and getting bombarded with requests for technical documentation. Unfortunately, I'm lacking the personnel needed to get the job done. Maybe I can lend you a hand. That would be splendid. As you patrol the Commonwealth, keep your eyes open for blueprints, memos, manuals, books, charts. Anything containing useful technical data. I'm authorized to pay you for each bundle of documents that you recover. And if you wish to be assigned to a research patrol, I have plenty of them waiting to be filled. In any event, it was a pleasure to meet you, Knight. TX. Теперь у меня чел, кстати, в силовой броне есть. Как вам такое? У меня есть чел теперь в силовой броне. Dr. Ingram? So, you're the new recruit I heard about. Huh, not what I was expecting. Got it. There it is. I'm not disappointed, just surprised. You don't look like one of the usual wastelanders we pick up. Anyway, since you came down here to meet me, we may as well get it over with. My name's Ingram, and this lovely little grease pit is where you'll usually find me. If your power armor's too tight in the crotch, the Pridwin's about to crash into the ground, or a robot's gone haywire, you come see me. While you're at it, my car is making this weird grinding noise when I back it out of the driveway. You're gonna have to take a number. There isn't a day that goes by on this tub without 5 or 6 things breaking down. And since I'm stuck in this rig, I'm not quite as spry as I used to be. The work tends to pile up.
Actually, you seem to be getting around really well. I suppose it's better than the alternative. Anyway, I'm sure you're here to get your hands on some power armor. There's a pretty decent T-60 suit sitting in Bay 3 that's all yours. The left leg actuator's a bit sticky, but it'll keep the creeps off of you. Oh, Ну, можно не if you надо. need any work done on it, feel free to use the workshops around here. Now, if you'll excuse me, I need to get back to work. Не, вот силовая броня мне на самом деле не особо нужна. О, вот этот чел. Even though they've locked me in this blasted cage, I promise that I won't bite. Looks uncomfortable in there. It's not that bad. Now, this is the stowage depot, and I, as you probably already guessed, am the ship's quartermaster, Proctor Tegan. The powers that be have me locked in here, so I can keep an eye on the Brotherhood's valuables. If you need to stock up on supplies before you head out on a mission, this is the place to buy them. So if I'm out of caps, I guess I'll just defeat the enemy with my bare hands. There's plenty of spare ammo and equipment all over the ship. You can help yourself to anything you can find. Everything in here is a bit more specialized and unique. The good news is by having a constant flow of caps, I'm able to buy whatever you bring me. Yeah, I'm mostly interested in weapons, but I'll take anything useful. Of course, if you're just looking to make a few caps on the side, I might have some extra work for you to do. О, хорош. As long as I don't end up in the brig. Don't worry. Last thing I'd want to do is get our newest recruit in trouble. It just involves a little bit of heavy lifting and interacting with the local farms. And since I'm stuck up here manning this one-man zoo, I need someone to do the legwork for me. After you're done with the meet and greet, we can discuss the details. In the meantime, if you ever need anything else, a gun, a mod, Ну, боеприпасов. even ammo, Чем больше, тем лучше. you just let me know. То у меня крышки девать некуда. Tegan. What can I get for you today? Have anything unusual? I have some special mods I've been working on. Sort of a hobby I have to pass the time. Real high-powered stuff. Slap a few of them onto your weapons, and I am pretty sure they'll put a smile on your face. I'll take a look. Be my guest. Патронные 5М. Миниган. Ой, у него патроны есть, ракетница. Так, а мне... Какой калибр здесь? 10 миллиметров. Сорок две патронки. Так, у нас уровень появился. Так, что мы качаем-то? Что еще могу вкачать? Наука. А где разбор? Хорош. Так. Carry food with you, or you'll end
Верстак по созданию брони. А мне надо по созданию оружия. Оружейный верстак, да. Фанатик оружия у меня как бы второго уровня. И чё, какая разница? Я буду где больше всего патронов. Вот. Вот это мне надо. Фанатик оружия 4-го уровня. Жесть. А, не, у меня, скорее всего, алюминия просто не хватает сейчас. У меня патронов мало. Что мне на писи как патронов нет почти. Ну да, здесь это 10 миллиметров. Это на писике мне не нужен. Ладно, пока что пофиг. А сколько времени-то прошло? 57 минут, ребята, все. Ребят, встретимся в следующих сериях. Всем пока-пока. Подписывайтесь, лайки там.